عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا شكرا لله، صلاة وسلاما على محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا لعلكم تفلحون. Sadaqallahul azim. Rabu nyang ka likot ka lheueh tateu'oh desya-desya nyang rayeuk 42 peukara. Nyang lôn tuan pileue ka tuwoe cit. Bah, tahineuk, keu tahineuk. Ha, jinoe taulang bacut. Desya nyang ka lheueh tapeubuet nyan, nyan neupeumeu'ah lé Allah. Allah itu Maha Peumeu'ah, nyan tatobat. Taulang bacut keu saklar haba, ya. Meunyoe desya ngon Allah lhèe boh syarat jih. Miseue kheun basa bangunan lhèe boh bahan baku jih. Teuh nyang peurtama, tatinggai buet maksiet deungon pilehan seundiri, kon kareuna peungaroh teukanan-teukanan dari ureuëng laén, kon kareuna malèe keu meulintèe. Miseue cuntoh meunoe, na siureuëng geutinggai bak geujak rumoh kali manoe-manoe, geuboh meujok su, na meu'en batèe limong inan bak keudè kupi. Cit nyan bu, trok nyan ka na meulintèe, cak geuwét, ka han jadèh. Nyan tinggai maksiet kon pilehan seundiri, nyan han sah tobat. Nyan tanda peugah. Keupeue nyan? Hai nyan lumrah teujadi lapangan jih. Nyang keudua, meunyeusal. Meunyeusal keupada buet nyang jahat nyang pernah geukeureuja, meunyeusal. Meunyeusal, teukeudua teuingat, sidroe beurmasalah, teukeudua meunyeusal. Nyang keulhèe, miseue na umu sithon teuk, dua thon teuk, ya Allah, han lé lôn ulang buet desya, nyan desya ngon Allah. Ka seuleusai. Tapi miseue, lagèe miseue gobnyan geujieb arak miseue. Awai kheun geujieb arak, meu'en judi, peuleuet manok, nyan bu pat na manok ka trok nyoe, ka trok ka peuleuet manok. Jinoe ka meunyeusal gobnyan, geucita-cita han lé, dan geutinggai deungon pilehan droe. Nyan peuleuet manok nyan, jieb arak nyan, óh nan lhèe boh nyan ka beureh. Bila maté gobnyan lam cot uroe nyan, ngon bah nyan ka sah tobat, ngon bah seumbahyang gohlom. Kiban ngon peugah gohlom ngon bah seumbahyang? Gohlom ubé ka sah seumbahyang na lhèe thon na seumbahyang. Puasa gohlom ubé ka sah, fidyah payah geuboh. Ka meulingkeue-lingkeue thon dong. Sithon siuroe tinggai puasa thon 2010 miseue. Hana ka sah, 2011. Mantong siuroe puasa, tamah denda saboh mok. 2012 gohlom ka sah, tamah denda dua boh mok. 2013 gohlom ka sah, tamah denda lhèe boh mok. Puasa teutap siuroe. Ngon bah arak peuleuet manok ka tuntas. Dan puasa gohlom. Kira-kira ka habéh puasa? Silakan. Aduh, mai mau. Ya, depan ka. Oleh nyan meunyoe na tasambong bacut na desya ngon tanyoe, desya ngon ureuëng gampông, ngon masyarakat dalam jual beli, ngon aneuk buah kadang tanyoe na staf-staf yang kita pakaikan di dinas kita, arogan sekali kita ke mereka. Nyan wajéb tobat. Ya, kiban, dek. Lôn, na lôn pinah gata uroe nyan kupeugah bak pak jih kan, kupinah kah inan bèk bak bangku nyan kah. Jih keureuja sama. Nyan ka lheueh kupeusuna kah bak pulan-pulen nyan keuh. Lôn ka meurasa beudosa ngon Allah kareuna nyan ban sikap lôn keu gata, nyoe lakée meu'ah bak gata. Oke, mah, selesai. Kabeh qadha, kabeh-kabeh, tum meuninggai. Taubatan nasuha, gleh. Lagée namanya nyang balai. At-taibu habibullah, nyan ureuëng paleng neugaséh lé Allah, ya. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Jameun uroe jih, jameun uroe jih umat Rasulullah na deungoe lôn tuan saboh. Cerita meunoe sidroe inong ka hamil. "Ya Rasulullah, lôn tuan nyoe hamil zina, ya Rasulullah." Bék geutem lé lam neuraka, neucok huköm, huköm Allah. Nyang beurhak di neuraka, silakan ya Rasul. Jak jok droe geuh. Dah. Geukheun Nabi, kadang silap gata nyan, pane nyoe nyan. Kan Rasulullah, kandungan lôn, ka hamil. Beujaweueb lé. Lembaga huköm, kiban huköm. Jaweueb lé, ya, peulahé sinyak, eunteuk gisa. Bék mengganggu nyang bayi lam kandungan. Karena kandungan ka meunyawöng. Bék salah keureuja nyang meuramah uroe akhirat eunteuk. Terima kasih, unggah. Jadi, ya, oleh gata jak madeueng-madeueng, tika lé tamadeueng dak gisa, meunyoe ka teuntée nyoe gata meuzina. Oh, madeueng. Lheueh lahé gisa, ka selesai Allah. Ka selesai jak, oh, ya bi nen-nen sinyak. Sinyak-sinyak na gigoe, jih gilhée makanan. Bék lé susah maedah jih ceureuna makan, ka na igoe jak bi nen-nen lé. Tuha thon gisa baru geurajam ngon aneuk batée. Ipeuet darah. Keunong para sahabat tukang keureuja, beungéh geuh. Habéh meulabu jih, dak pasal nyoe ka pèk-pèk geuh. Ho, kheun Rasulullah. Nyoe keuh sesuci-suci manusia, lari dari Allah, kembali ke Allah. Meunyoe Esau mana teupeu pat lauteun ni, pat lauteun ni, dum teupeu tai madeueng jeuet bareh. Tapi karena iman, iman yang mendorongnya ke Rasulullah ijak. Nyan ban tapeugah bacut keu masalah tobat, jok droe keu Allah. Ha, ka habéh. Jinoe lôn tuan keuneuk sambong, desya ubeut. Tapi jeuet keu rayeuk cit, kiban cara nyang pat geupeuna lé gurée. Desya ubeut jeuet keu rayeuk nyang peurtama desya ubeut nyan sabe-sabe na inan tanyoe bak set-set sabe-sabe. Kadang meusapat ngon ureueng inong bak saboh teumpat-teumpat alèh kantô, ikheun pokok jih bak saboh-saboh teumpat meunan. Phon-phon desya ubeut ureueng inong gob, ureueng inong jih tameukawen. Ka meuthon inan. Dosa besar. Nah, baru. Kira ju, kiban tobat tanyoe inan sabe lam nyan. Allahu Akbar. Nyan saban that ureueng seumbahyang jaroe bak boh. Kiban seumbahyang Allahu Akbar siblah, siblah jaroe bak boh. Sah seumbahyang. Bahasa gampông ju dah peugah ngon jeulaih. Ya, deku. Ka kan? Nyan dosa ubeut sebenarnya nyan. Tapi karena ka sabe, Ha, ka saboh. Surot. Ha, meunyoe memang dan iman keu Allah, ka jeuet surot dan tobat jeuet. Mita rezeki bék lé bak buet nyang lagée nyan. Le rezeki laén neubri lé Allah. Ya, ka saboh nyang ngat tajam. Nyang keudua, dosa ubeut lom jeuet keu rayeuk, sabab tapeuenteng-enteng. Alah, peue nyang biôh ngon astaghfirullah ka beureh. Dosa ubeut. Tapi karena ka tanggap kecil, lé Allah neupeurayeuk. Ya. Geutanyoe hainen indallah azim. Bak tanyoe takira ubeut, tapi bak Allah rayeuk. Ya. Salah saboh tanda lôn tuan tanyoe mandum binasa lheueh geutanom lam tanoh eunteuk até bah maté. Ingat peugah na. Nisyanu dzunub, hana lé teuingat keu desya, tanyoe tapike barang céh-céh dah, lapan ina, lagée ureueng mutang meukat. Oke lah nyoe meukat. Alah, péng 50 ribée pun talakée lom. Nyan meunyoe meukat cukôp gét bak ureuëng gampông. Ha, lah 50 péng. Hana payah pi tadi. Tapi meunyoe dosa bermasalah, alah dosa biôh kan karamah juga. Ya. Nisyanu dzunub, tuwoe keu dosa ka na taanggab éléh, lagée tuwoe tapersiapkan hana taba benteng, hana taba teuntra, tacok péng bak pamaén Iranu, puet lagi dia. Tapi meunyoe awak jih taba teuntra, tapersiapkan. Cok péng na péng 3,4 miliar. Taperkirakan, ka na tabesarkan, tapi ka na pamaén Iranu, alah nyoe hana tampa keu beujungka keu hana pih haba polisi. Nyan ban taanggab éléh. Ingat. Nyoe lôn tuan keuneuk peugah bak dosa, nyan keu contoh mantong ada nyoe. Anggab berarti meunan dosa. Ka buhuk lam dosa. Wahia, sedang dosa itu, indallah mahfuzah, masih utuh, mantong terukir bak si Allah. Nyan keu lôn tuan, tanyoe mandum, salah saboh tanyoe binasa lé maté. Ingat. Kan tangga beli, puan, biasa. Setiap 56 miliar, 7 koma triliun, meutatôi dalé. Kan. Tak bawa timpan ni. Hang gaji? Tak, kami hang gaji. Nyan, cerita nyang lagée nyan neusindir bacut lé Rasulullah, "Al-mu'minu yara dzambah kal jabal fauqah." Ureuëng meuiman nyang udeb pada misi Nabi, ya. Artinya udeb pro akhirat. Dia mukmin di dunia tapi udeb meu akhirat. Lagée ureuëng udeb glé tapi gaya jih meu gampông. Ureuëng mukmin udeb jih meu kafé. Kan kafé. Ha, kiban ureuëng nyan? Nyan dalam teks Nabi, igat nyan geukalon dosa seumacam tanyoe tapeugét rumoh taéh bak binéh gunong nyang longsor, ruk lé. Gat nyan hana nyaman, sang-sang ka rhot gunong meuseubeue gat nyan. Iya geulisah, até ka ingat dosa, aduh. Sang-sang meuninggai teuk ka dosa tapo susah. Lagée ureuëng susah éh bak binéh rumoh, bak binéh gunong nyang gunong sabe longsor. Nyan meunan potensi ureuëng mukmin pro akhirat. Pi mukmin meunyoe hana pro akhirat, nyan biasa mantong nyan. Kiban teuma ureuëng meuiman nyang geupura-pura dosa nyan rayeuk geukira kecil kiban? Nyan geuboh tamsil lé Nabi, nyan kiban jih ureuëng-ureuëng munafék. Ureuëng munafék, yara dzambah kadzubabin mara ala anfih fa atarah. Ureuëng-ureuëng munafék. Kalaulah dia itu bukan munafék, tapi sikapnya, sikap munafék itu apa sih? Iji asai keu alah, biasa tanyoe, dan meujeunoe di dinan biasa mantong kan. Ya. Jadi, cok ureuëng inong goe, nyan biasa pergaulan keren nyan. Ya, peungeut gob. Ya, nyan seubeuna jih hana bak ureuëng mukmin. Nyan si watak awak munafék, lantaran jih hana peudeh akhirat. Pura-pura mantong. Ya, ibadah. Wa minan nasi may yaqulu amanna billah. Setengah manusia mengatakan, "Aku iman ke Allah." Wa ma hum bimu'minin. Padahal mereka tidak beriman. Ya sembahyang, ya kita itu mantong. Peuleumah-peuleumah. Kon kana peudeh agama, kon kana bela di akhirat. Nyan iji, nyan sifeuet, nyan sifeuet munafék, ka keumbali keudua dosa ubeut jeuet keu rayeuk, lantaran tapeuéléh dosa ubeut nyan taanggab enteng lé tanyoe, lé Allah geupeuduek bak teumpat dosa nyang besar. Keulhèe, dosa ubeut jeuet keu rayeuk seubab geutanyoe meurasa geumbira. Seunang tanyoe, seunang nyan kon tanyoe, nafsu. Meurasa keubeurhasilan tanyoe, dosa ubeut, taceurita-ceurita bak ngon tanyoe ka lheueh tabuet dosa ubeut nyan. Seperti takabarkan bak ngon tanyoe, ilôn kon bak watèe inoe hat na ku-eu peurumoh Rasuli manoe meugeuntang. Habéh ku taku-taku deuh ku-eu mandum. Udeng keu kujingeuk lam keupalang. Meurasa bahagia tanyoe. Tateumé cako peurumoh gob, item jieb ie, tapeugah-peugah, taseue-seue. Nyan, seupeu nyan dosa besar. Meunan. Bangga. Ka teumé, nyan hayeue kah? Oh, hayeue udeng? Berarti hayeue kah? Teumé hayeue. Nyan padahai dosa beuet, tapi tapeugah bak gob deungon keubangga, "Ikei ku teumé." Sang hai, hana galak lé, lakoe droe ka galak ikei, laén nak kacan. Haba peue pikeran, meukeubroh leumo jih teungoh pikeran nyan. Hayeue, hayeue lam watak nafsu, kan? Ya, jadi keu lôn tuan dan nyang mandum, nyan dosa beuet. Lheueh takeureuja, tak cit meurasa hayeue tanyoe. Lagèe ureueng peunyeumih bak lensa, syik bak lensa, bangga lheueh seumih. Dapat poin. Ya, meunan nyan. Diam-diam tanyoe ka beugeulimang lam dosa nyang rayeuk, lé tanyoe pun hana tasadari. Ya, sibarangkasoe hana èleumèe untuk ibela droe, èleumèe wajéb lhèe, èleumèe fiqah, èleumèe hadis, èleumèe tasawuf hana bak jih. Mata musiran alal kabairi, trok nyawöng gobnyan meuninggai donya ka trok ajai, maté tanyoe mandum. Alal kabairi, bergelimang dalam dosa besar, wa huwa la ya'lamu, dia tidak menyadari. 56 thon meuninggai sidroe ureueng. Hana geuteupeue ma 56 thon likot bergelimang lam dosa besar. Sebab apa? Hana alat meungecek. Lagèe ureueng ka keunong gula, ka pada meuninggai geuh 52 thon, hana geujak-jak dokto geucék na, berarti udép 52 thon likot bergelimang dengan penyakit gula. Dia tidak menyadari kena gula, bahkan maté jih ngon penyakit gula. Itu sebabnya. Nyan dosa. Gobnyan lam dosa rayeuk, ka geuanggap seupele hana peue-peue, trok ajai meuninggai. Dak trok meuninggai, ka keuh meuninggai lam dosa besar. Na'udzubillah min dzalik. Pajan tatobat, Teungku, meutaturi tan. Pajan tabloe ubat anti gula, meutateupeue tan gula sajan deh. Hana tacék bak lab. Nyan ban ka. Nyang keulhèe dosa ubit jeuet keu rayeuk seubab geumbira teuh. Miseue contoh laén, bukan miseue tanyoe nyoe agak gaul bacut. Tapeuék ureueng inong ateueh honda tanyoe, geumbira até item ék geutanyoe. Tapeugah lagèe ka keuteumé peudeh jih bunoe. Ena ka peudeh, oh beng mé trok u keudè ku bang. Imeusadeue ateueh rukée ko galak ku. Nyan ban. Nyan dosa besar. Lagèe meu'ah nyang kon takeucam ureueng. Dan neupeugah sabab mungkin ureueng hana lé geumeungerti nyang ka biasa, ka seupile ka biasa, lagèe jieb kupi bak warong ka biasa, jieb kupi bak teumeuet ka biasa. Kon, hana biasa nyan agama teuh. Nyan, jadi peugah. Ka lhèe. Nyang keupeuet, hadirin rahimakumullah. Ya, dosa ubit jeuet keu rayeuk lom geutuléh. Kana tapeumudah-mudah. Kiban takheun tapeumudah-mudah. Meunyan dosa na. Sigoe takheun kulu ka bèrèh. Tanyoe bila dikheun Allahummaghfirli dzunubi wal walidayya kan. Peue ma, peue ma, hana na peue-peue. Ha, lam bèe hana taseumbahyang. Nak teumé-teumé ureueng meunan kah? Dosa rayeuk. Jadi, tapeurendah dosa ubit, mangat-mangat takeureuja tanyoe nyan geupeurayeuk balasan lé Allah. Nyang keulimong, dosa ubit jeuet keu rayeuk, sabab ureueng dosa ubit itu pada dipeuleumah-peuleumah bak ureueng ramé. Nyan peulahé-peulahé meunyoe kheun bahasa pamer kan, dan peuleumah bak ureueng banyak deungon geuceurita, meunyoe jinoe sikana geupeuleumah video ka kan, keu barô di Israel ya. Koyak lé. Ha, ka. Tu bèrèh. Kira kan. Dosa besar. Ya, geupeuhaba kheun Nabi, "Kullu nafsin ma'afin." Sebenarnya manusia mantong geukeureuja dosa ubit neupeumeu'ah lé Allah. Allah hana keujam that. Teuma seubab ia na ipeubuet amalan-amalan baik yang menghapuskan kebaikan. Innal hasanati yuzhibna sayyiat. Ya. Amalan kebaikan nyan menghapus buet nyang jahat. Saboh watée meunoe keujadian bak seumbahyang suboh. Ureuëng jak jamaah geutanyoe jak keunoe. Lheueh saleuem, sidroe ureuëng ka geujak keunoe bak musala Rasulullah. Neuhuköm lôn Rasulullah, jinoe laju neuhuköm Rasulullah. Peue salah teuh? Geutanyong Rasulullah. Meunoe saat nyoe bak lôn tuan teubiet i rumoh jak jamaah. Lam jurông Rasulullah kheun, meuteumé ureuëng inong jak jamaah cit. Abéh lôn keureuja, lam hana tok sipu Rasulullah, laén abéh lôn keureuja. Neuhuköm lôn, ya Rasulullah. Nyang hana sipu sagai. Dia pula sipu nyan kan? Ha, sipu lah. Kheun Nabi, "Bék lé gata na tasabai ngon kamoe na?" Na. Na ikot jamaah? Na, meunyoe meunan jaweueb kaseb. Nyang keuh inan kana nyang kon sipu nyan sekali sentuh-sentuhan berbeda jenis kelamin, itu dosa kecil. Sekali. Nyan keuh ka itôb lé amal-amal teubi. Innal hasanat, salat jamaah, ya, sigoe dosa buet terjadi di jalan teupeurogok jak jamaah, tu yuzhibna sayyiat, dihapuskan oleh kebaikan salat jamaah. Keudali Nabi hana geucok huköm ureuëng agam nyan, geujak woe ju ka jeuet gata ka jeuet, asai bék lé taulang-ulang. Ha, jadi ka meu'ah bak Allah nyan. Nyan peue jeuet gak peugah, nyan bak po gak peugah nyan, bak po kana seumbahyang dosa phala. Po jih Allah ngon Rasul gak peugah bak po ngat tuntas. Nyan hana geupeugah bak gob nyan. Nyang peugah bak gob, peugah bak ngon. Ya, jadi igét nyan ka meu'ah lantaran até uroe geujak sengaja geuteubiet di masjid gak jép kupi, gak peugah ateueh dosa beuklam nyang Allah ka geumeu'ah dosa nyan. Ka geumeu'ah dosa ubeue tu. Lagée nyan ipeugah, sigoe ngon ipeugah nyan geubesarkan lé Allah. Nyoe lagée tanyoe jinoe, ulôn tuan tanyoe mandum kan, tatamong lam musala. Cuntoh laén, nyan pintoe langét teuhah meutujoh lapéh. Abéh teuhah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na that tujoh lapéh. Peue bahasa iman peue nyak? Keunoe tajak. Nyoe pat keterangan bahagia gaséh nyang abadi di sinoe. Keubah lé. Ha, bahasa geujak teuk. Allahu Akbar. Allah di singgasana kan. Nyan keuh ladôm ureuëng kana geujak nyoe tidak begitu geucinta amal, geudong seumayang nyan keuh meunan. Nah, gitu. Nyan keuh lagée nyan Allah geutôb pintoe amphon dosa teungoh teuhah. Keu gobnyan ka geuteubiet lam musala, geutôb makna jih Allah pih geutôb. Ana inda zanni abdi bi, lôn keu jih lagée jih keu lôn. Itôb musala, kutôb amphon dosa keu jih. Nyang keujeuet tajak u masjid, na mayeuem, mayeuem ka hana that, mayeuem 15 minét. Dan tamita rezeki nyang nyoe. Payah na ureuëng bloe pindah tam kan, mai beudôh gulai gob. Jadi, nyan keuh Allah ka geutôb, dosa nyan ka geutôb, beuklam. Ibeudôh beungoh jak kuak, geukuak ju lé Allah. Ha, lagée gata keu lôn, lôn meunan. Ilôn ka kusom dosa nyan, gata takuak kan? Jak cerita bak ngon. Nyan nyang keulimong. Jadi dosa ubeut nyan ka meu'ah dan meudeh bak Allah lantaran geuthat hana that brat keureuja, tapi gak peugah-peugah bak uroe kan pada kuak-kuak keudroe. Ha, nyang keunam, dosa ubeut nyan jeuet keu rayeuk lom ureuëng nyang peubuet dosa ubeut nyan ureuëng malém, ureuëng dai imum inoe. Imum-imum rawatib kan? Imum ka teunak, nyang ka teunak lé imam bak rawatib. Ka teukai gak nyan ngon liweue training dan jurông ka patrem hapi-hapi lari pagi. Ka keuneuk sepatu sport kon hanjeuet talari, tapi jagalah. Lé tanyoe taab, inoe ka Rabbana nyoe ramai trok keudeh ka ini. Nyan jih keu dosa nyang rayeuk. Kana ureuëng ka ituri soe, Teungku Zulkifli, pane nyoe keu, meunan keureuja ngon sabe-sabe ka pimpin tanyoe solat jamaah masjid besar. Hang padé ke. Ha, nyan ka peusunai ka. Ha, jadi nyang keu lagée nyan, hadirin, ureuëng nyang punya ureuëng malém teuh miseue, lagée miseue Teungku Imum tanyoe, ureuëng gurée tanyoe ka gak asok bajée sutra. Nyan tapeugah ilée, ureuëng cok bajée sutra dosa, pajoh ongkoh hareuem, ureuëng jok hareuem, hana geucok ongkoh, geucok mantong hareuem cit. Bantu maksiet jih keu maksiet. Meunan cit laén-laén, neubaca mantong asai buet nyang ka neularang lé Allah, tabantu teutab keunong huköm. Meudatakheun. Ka ada. Lagée ureuëng peumbunohan, nyoe jih. Nyan sagai deungon bak dadu inan. Tajak kupi, ka roh tanyoe, dosa sumpah. Cok bamé, jerrrr, ka habéh. Roh tanyoe. Ban na dakheun, nyoe jih, nyoe dakheun. Beres, oke, na keunong kan? Nah, ban jarang. Jadi, kembali, ureuëng-ureuëng kira-kira nyang ka jipanut lé ureuëng ramé, walaupun dalam keulompok paleng kecil, nyang gobnyan buet desya ubit. Desya ubit, lagée miseue geusok sutra, atau geusok cin meuh. Na, na cin meuh hana? Cin meuh hana, berarti desya. Puasa hôi teuma nunggu, nyan pending, tapi besar kemungkinan keu HR cit. Sabab puasa nyan kan, oh, nan nama laén, harga jih teutap meuh, karena krat meuh leubeh tinggi, maka meuhai campuran puasa. Tapi mangat jeulaih-jeulaih aju, peugah KTP ju keudeh, bék pakai. Nyan jeulaih. Jadi, tanyoe ureuëng agam boh meuh, tanyoe sunat pakai pirak. Nyoe salah cara pakai nyoe, walum nyoe bék nigôt pakai jih. Mata uyueb keunoe pakai, nyang lam beutôi pakai. Inoe bak nyan gede, mai dah meunan. Ilôn galak droe ku inoe cit. Ya, yub-yub nyoe bak, nyoe bak gitik. Bak gitik, mata nyoe uyueb. Ya, nyan meusunnah. Teuneubôh deuek na phala. Nah, inoe sini pirak. Bék tuasa, bék meuh. Ha, keumbali keu ureuëng além, peubuet desya ubit jeuet keu rayeuk, cuntoh geupakék pirak, kon pirak, geupakék meuh, nyan geupakék bajée sutra, nyang lé gob. Kiban teungku sidroe ureuëng geuboh meuh geuseumbahyang na sah? Na ureuëng tanyong nyan. Hai nyan kon ka jeulaih that sah, sabab jih meuh kon suci, kon ék dicak jih. Jadi gobnyan man desya boh meuh, nyan adak hana geuseumbahyang pih desya. Seumbahyang saboh jalur, desya boh meuh saboh jalur. Jadi, tanda peugah sah seumbahyang walaupun geuboh meuh, kon bati jeuet boh meuh, hana meukait keu bateue seumbahyang. Jadi pakék meuh. Jadi peugah bangon kadang meunoe hana jiteupeue jih. Desya pakék meuh. Nyan keuh pakon gobnyan jeuet sadek palai beu geusu? Nyan meunoe kheun Nabi. Beurangkasoe berbuat amai nyang jeuhet, nyan desya buet nyan keudroe ilée. Alheuh nyan desya ureuëng laén nyang icok cuntoh jeuhet bak jih, hana putong-putong sabe kiamat donya. Cuntoh, cuntoh maksud, nyoe cuntoh keu muphom sagai. Tapi tidak terpaku di situ, ya. Tanyoe ureuëng peusangan nyoe hana taturi beu ula tanyoe. Tatuoh dan beu ula, tadeungoe dan nan hana teupeue. Trok sidroe ureuëng dari Kuta Cene deh. Trok keunoe iduek di inoe ka jeuet keu masyarakat nyoe meuipeugah di beu ula jih. Tarah-tarah jih ula ka keuh, geusok-geusok di trok ureuëng ka geudahe ureuëng. Lalée ureuëng. Nyan geukheun man sibeurangkasoe peugét cuntoh nyang salah, nyan hana puléh-puléh desya meuhambu beu ula di Kabupaten Bireuen nyoe. Desya peuncipta beu ula keu jih sampai kiamat donya pajan-pajan puléh. Até ka habéh tutong beu ula masa boh donya Bireuen, baru puléh desya jih. Desya cuntoh. Hana geutuoh lé ureuëng boh nyan, trok ureuëng nyang peugah cuntoh. Keu jih mandum, jih desya droe teutap desya tambahan. Lagée kheun jih kheun hak produk. Nyang sa penemuan pertama hak cipta, bayeue kan. Bayeue lagée awak teumé listrik pun, na ureuëng nyang mantong péng jih. Penemuan pertama. Dan hadirin rahimakumullah, nyan desya nyan, nyang leubeh gét kiban? Nyang gét that ureuëng até basa kren jih, até maté gajah tinggai gadeng. Nyan, ban. Tinggai amalan terpuji. Kayaknya ka maté, tapi hana maté. Tapi meunyoe maté tinggai tanyoe amalan jahat, nyan seuburuk-buruk maté. Kembali tu, bahwasanya desya ubit hana ubit meunyoe ureuëng keureuja nyan geupeuleumah-peuleumah, geucalitra, meurasa bangga ngon desya ubit, nyan geuanggap enteng, nyan bandum-bandum iwoe keu desya rayeuk. Nyang keudua, ureuëng keureuja desya ubit nyan, keu rayeuk ureuëng malém, ureuëng ka jeuet keu teungku imum, ka jeuet jak mé-mé ranum kaca keudeh gampông kai pakat gobnyan, ureuëng ka tena lam zakat gobnyan dosa ubit. Nyan hana dosa ubit, gobnyan menjadi dosa yang besar. Nah, hadirin rahimakumullah, nyan keuh dosa ubit jih keu rayeuk, bah tobat lé tapeugah meunoe taulang sigoe teuk. Nyang paleng rawan di akhirat, mazalim. Ya, nyoe ka tuha akhirat, taliput bacut. Mazalim nyan hak manusia. Sehingga ureuëng di akhirat mandum boh tanyoe boh gob, tamita tambah amai, tambah amai beukureueng dosa. Sehingga tangieng ureuëng, na peunah ureuëng ikeureuléng tanyoe inan matang. Mak Teungku bajée ba keudeh bak Allah. Cit na tanyong Allah nyan gobnyan, pernah gobnyan geukeureuléng lôn peue urosan lôn nyan. Peue lôn tapakèk-kèk ie jalan ngon bah undang meulabu jam pegang gob. Tarim tu keunan. Masalah mazalim. Nyan tanyoe nyang paleng rayeuk. Ya, sehingga na sidroe ureuëng ka beutôi geutobat tok lam tuleueng geuh. Ya, geuteurimong lé Allah. Geubela, geujok balasan lé Allah, ka lheueh tapeugah malam jih, nyan keuh geupeuleumah syeuruga nyang gét mangat peumeu'ah. Meunyoe hana, tanyoe kiban? Dosa tanyoe nyang zalim gob nyan ka lheueh jih, ya, peudakheun, oh, kon, kon meunan. Dosa ureuëng jih tamé lé tanyoe, pahala tanyoe geumé lé ureuëng jih. Malam beungoh jih ka lheueh takheun sabda Nabi, ureuëng cok tanoh sijingkai, tujoh lapéh, geulimeuh, geuyue kueh ngon lham, paléh-paléh bak daku. Geutamong nyan ban balasan. Al-jazau min jinsil amal, balasan dosa daripada jenis amal yang taberbuat. Makanya tanyoe rukon tobat, lhée, tamanoe sunat tobat, taseumbahyang sunat tobat, 70 geu doa istighfar, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa," 70 geu. Nyan puasa siuroe, seudeukah harta bacut. Nyan keuh jalan peulicin. Ha, jalan tapeulicin sehingga mudah tobat. Ulang. Istighfar 70 geu, lôn manoe sunat tobat. Dah play. Wudhu tamong lam musala, lôn seumbahyang sunat tobat dua rakaat. Lheueh nyan duek seulaweuet keu Nabi, doa Al-Qiyam Peurusyah 70 geu. Peue doa jih, Teungku? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. 70 geu. Nyan meunyoe na ita puasa jeuet siuroe seudeukah biôh. Deungon demikian tamatlah tanyoe lam negasi lé Allah, ubena dosa ka abéh neupeumeu'ah lagée aneuk manyak nyang lahé dari kandungan ibunya. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.